Паян Патшалӑх Канашӗн 26-мӗш сессийӗ хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсрӗ. Кун йӗркинче 30 ыйту. Анчах чи пӗлтерӗшли тавлашусем ҫуратаканни кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджет. Улшӑнусене пӑхса тухса ӑна икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Бюджета сӳтсе явнӑ чухне яланах хӗрӳ калаҫу иртет. Чӑваш Республикин 2014 тата 2015-пе 2016-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртесси пирки республикӑри финанс министрӗн ҫумӗ Фарида Муратова паллаштарчӗ. Республика бюджетне хушма укҫа килнӗ, ӑна социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута яма, агропромышленноҫ комплексне, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑна аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Раҫҫей Федерацийӗнчи вырӑнти хӑйтытӑмлӑха йӗркелесси ҫинчен калакан саккуна кӗртнӗ улшӑнусем ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӑя кӗнӗччӗ. Вӑл муниципалитет тытӑмне ҫӗнӗлле йӗркелеме май парать. 2015 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа хула тата ял тӑрӑхӗсене пырса тивекен пӗлтерӗшлӗ ыйтусене уйрӑммӑн палӑртма йышӑннӑ. Хула тӑрӑхӗн тытӑмӗ малтанхи пекех вырӑнти пӗлтерӗшлӗ 39 ыйтупа ӗҫлӗ. Ял тӑрӑхӗсен полномочийӗсен йышӗнче 13 ыйту кӑна юлӗ. Ыттисене вара муниципалитет йӗркеленӗвӗн ертӳлӗхӗн татса памалла пулӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑха йӗркелесси ҫинчен калакан саккуна вара каллех улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Муниципалитет суйлавӗнче малашне пуриншӗн те хирӗҫ сасӑлама май паракан графа пулмӗ. Сессире Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Ирина Калентьеван депутат тивӗҫӗсенчен хӑтарма ҫырса ыйтнине тивӗҫтерчӗҫ. Анатолий Князева вара Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗн тата комитет ертӳҫин тивӗҫӗсенчен хӑтарнӑ. Хальлӗхе вӑл депутатра юлӗ. Бюджет, финанс тата налук енӗпе ӗҫлекен комитетӑн председательне вара Игорь Кушева суйланӑ.